Capeklah gunuang! Capeklah! Siti! Siti! Apo, Da? Manga, Da? Puan, mah, puan, puan. Puan ka lapau sabanta. Si Ayu? Samo jo si Ayu. Manga no ka lapau? Pai mambali garam. Jam bara? Sabanta ko bana baru. Dak tadanga kaba, asok makapuok di ateh, duo di ateh rumah ko tando bahayo ko. Cako di kecekan. Jan disuruah juo anak ko pai, dak pandai kau pai surang. Ha? Lah 23 taun den jo kau, pernah den mangih-mangih kau, ndak? Sakali ko bangih den ko. Yo pai si Ayu, Da. Yo dak pandai pai surang. Ha? Sadang batanak, Da. Dek kecekan cako Siti. Iko anak, ko anak. Ha? Ha. Salamo ko pernah den bangih-bangih, pernah den main tangan, pernah den bakecek kasa. Iko akibat no, basuruah jo anak, ha? Tu asok lah mako, lah tinggi asok tu, ha, di ateh rumah ko, ha? Ha? Ya Allah, ya Rabbi, Allahu Akbar. Pak! Ah, tu ah, tu apak den tu ah. Ka tadanga suaro nu dang. Den takuik den apak tu ah. Ya Allah, ka takuik, ado den labiah takuik dang ni. Oh, rabo ni, den mandeh, den sagan dang. Kan tahu kau, Kio Siti. Baa den manggadangan si Puan, baa den manggadangan si Ayu. Hah? Jo tulang ampek karek den carian tu, Siti. Pai pagi den pulang malam, dak tantu ujan, dak tantu paneh, den sampai den mau manarimo upah dari urang gai. Untuak kau, untuak anak den nan baduo tu nah. Beko baa jano den biko ka si Rajo ko, ka apak kanduang si Ayu ko, ah. A nan ka den kecekan ko. Ndak basobok anak den kaduo no. Ondeh. Den pangalah kau, Gusti, ya Allah. Allah. Kalau ati den, Gusti, asa bana ibo bana ati den kini, Gusti. Datang di ma sabanta ko, Mat? Cana ado ciko pai mancari caciang dek tu, Pak. Wang caciang ka caciang, sen ko amang lah batanyo taruih, lah baduto panjang tu dulu. Jadi ndak tahu doh ko agiah ni. Sakali pai ang ka sawah ko, caliak nan sawah awak. Ka babini ang gai, kudian. Min ciko duduak, Min, ah. Hah? Dijaleh lah dek ang, Min. Wah, cek Min. Amak. Wah, Mak, wah, Mak. Taroman sanang kaduo no. Jalan, Min. Ang jalan, Min. Oh, mangko, Mak, Mak. Ha. Uda. Talalu sadiah nak Uda kecekan. Labiah sadiah Siti dari Uda. 9 bulan, 10 hari Siti manganduang Puan. Sabanta ko Siti man, sabanta no nyo pai, sabanta ko nyo Uda. Bali garam sajo si Ayu nyo pai Uda. Tanglah Siti, ya. Uda cari Puan, Uda. Cari Puan, Ayu, Uda. Ya Allah. Anak den. Ai, Puan, Ayu, ya Allah. Ya Rabbi. Tak kana di Siti. Wakatu dulu, aia mato ko dak pernah kalua, Siti. Iko anak ko, Siti. Caliak aia mato Uda, Siti. Cubo Siti caliak. Ya Allah. Uda kalau tajadi ka Puan ka si Ayu, Siti. Ya Allah. Uda, ambo cari Puan, Da. Cari Puan. Dari siapa, dari siapa, Uda? Jadi, pas awak balari ka ateh tu ni, Mak, pas awak mangaja nan badan gadang surang ko, yo, awak suruahlah si Mudo ka mano. Urang-urang maambiak no. Nan nampak tu, awak mulo baduo. Jadi nan baduo ko nan babuak panjang nan malarian si Puan, antah si Puan, iyo Puan ndak salah bantuak-bantuak, ado si Puan tu no. Nan panjang abuak no, lari kancang lari no ka tapi parak batuang. Urang nan malari ko panjang abuak no. Iyo, jadi nan ciek ko dek badan no gadang payah no. Dek badan no gadang payah lari di mak. Tantu suruah si mudo ko mandaram. Mandaram mudo, nak suruah daram mudo, ka si mudo macam tu. Mandaram mudo. Jadi si mudo ko pas nan mandaram, langsuang tangkok no, campak nan mudo ko batuang. Mandaram bacakak. Iyo, cakak. Bacakak kalian nyo no. Eh, kalau mancaliak mak sahari tu nah. Ah, kan sudah tarimo nah. Ah, ni mari tu, Mat. Yo, pas lampiran den sobok jo si Puan. Si Mat ko takama jo nak mak nak pi. Pikiran nah, digaduah si Amin ko. Astagfirullah. Digaduah si Amin ko nak buah no. Sangar pak tu digaduah si Amin ko nak buah no. Ayolah. Nah, tu den gaduah, nak buah nah galak nah ka den tu. Kan tu. Nah, jadi pas mangaja tu, ya, mak sudah tu, pasak si mudo atau si randang ka rumah batuang ko, tu kaja lah nan gadang, nan gapuak gadang siko tu. Awak sadang mangaja nan gapuak gadang ko, ndak sangko-sangko tibo si talakang marantun nak marenjang manyapak mantuka anu tu, dek badan ketek tu tagerendiang. Yo, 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 tu. Ah, tu tinggi urang nampak takiang lah, jadi dek bantuak urang tu. Tu kama dibawo? Ah, tu dek sarumah dek si mudo si rantang tu ado lah awak adok tu, ciek ko dek baduo, ciek surang, awak ko dek mudo si rantang tu adok tu surang ko. Alah, alah, mak, kalau nyampang basanjato ni, mak labiah, tu contoh nah. Jadi, lah tilantang, lah tilantang, awak rabah, urang tu ilang sakama-kama pai no. Itulah sansari tu ni, mak, tu. Jadi, no, takuik kini ko, di mak, masalah no, sapagi sabalun tuntun, awak yo mangado-mangado anak gadih ko. Anu, awak si Rahmat, si Mudo batigo. Pas manggaduah anak gadih ko batigo, jadi kalau pas manggaduah ndak muah no, waktu ndak muah no. Ah, jadi ado surang urang tasia lah namo, ndak tantu urang manggarendiang-garendiang, lalang-lalang ka awak batigo. Lah memang baniat jo kok kajadian dek awak batigo tu batalok dak no ko. Yo. Ah, mungkin itu nan ragu awak, masalahnya kini sakali awak batigo no kanai di mak ko, baa nan ka rancak di mak no kalau samo jadi no. Jadi kalau mangko ajak no ko, tantu kalian batigo nan katuduah urang ko. Iyo, Pak. Itu nan takuik, itu mangko si Amat ko. Ado nan ka dikarajoan, gua iko nan kalian karajoan lai. Ah, tu lah rancak pulang lah jaleh lo. No usah mancari gua ikatik, gua ikatik ko urang sabalah ko. Ikatik ko lah tahu dia makan tangan ko. Tu urang lamo. Jadi ko jangan nyampang baa nak jawab batigo. Ko baa je no, Mak. Yo baa leh. Masalah no, ko no awak lah sakali dicari urang ni, Mak, no awak lah kentang kelewat barek no, pini Mak kini ko. Wang tangka, itu ring kecen wang tangka. Ah, iyolah, bedo. Pulang lah jaleh lo. Yo, pulang, Mak. Pulang lah. Pulang, Mak. Bang. Ah, nak muah, nak. Alah, alah, kisah salam je lah, salam nanti penyakit. Macam-macam salah anak. Kalau nan dikajo, nah. Aku cukup marah. Mak, oh Mak, lai Mak di rumah tu? Eh, anda? Mangko mah, ado kaba ka den bao ka Mak. Aden basobok si Puan cako pulang pincuran, baduo jo si Ayu. Digaduah no dek nak urang batigo, urang kampuang subalah. Ang di ma cako? Aden di basobok di jalan no pulang pincuran. Ang sabana lah ndak? Di mana kaba ko ko? Masalah no si Puan dari cako ndak pulang. Kan iyo, Ti? Iyo. Ah, iyo bana indak ko? Nan sabana no bana, Mak. Mato kapalo di mana nan nampak, Mak? Iko dak bagarah-garah carito tu, ya Allah. Atau di ma kini pareman tu? Lai di sinan juo no, Mak. Lai di sinan juo. Dak tahu no iko nak ketik bagindo ko. Hah? Capek dah. Capek dia, Mak. Dak ado carito tu dah. Capek. Mode tu lah tipe apak den, Diang, ni. Yo, kalau alah awak jalehan, Diang. Yo. Awak cari ajo, Diang. Kalau aden manjalehan, Diang, eh. Ah. Naiak darah den, ah, badoso jo den ka apak den. Mangko den suruah ang. Ah, kini kalau awak jaleh dulu lah. Eh, kama jalan gua? Jaleh capek tek ah. Oi, lah. Udah tacumbuak den apak den ko ni alah tu. Alah. Ko nan maleh den si Mudo tu dang Min ah. Lah kadak model iko dang anu ilang. Ah, caciang jo nai cari no dia. Ndak masalah maleh den masalah tibo kalau sampiang-sampiang model iko awak baduo ado. Ah, itu mangko no. Awang Min, awang Min. Ah, mah. Eh, awang mai, awang mai. Ya, ya lah. Tapi bia ajo lah. Iyo. Ah, wan jadi katuju dia, oi. Wan jadi katuju dia. Dek itu mangko do dia, dek kecek ka apak den. Ah, tu mangko dek katuju, tu mangko dek kecek ka apak den. Ari saya itu ado lakang, dia lakang amat. Ah. Dah. Ah. Tanyoan ka urang sawah tu. Jadi, jadi taketik. Dulu ka taketik tu. Masih, itu, itu, pindah. Atu nak urang tu, Mak, nak batigo tu, Mak, ah. Apo nama? Manga ketik. Anakku ko. Iyo, iko si Rahmat ko, Nurti. Anak den dilarian ko harimau damam. Ha, jadi? Kan urang tu ka dikaja tu. Wah, takatik sadang balago di bawah tu, ah. Ni, ni. Jadi, Mak. Takatik, manga takatik. Takatik. Oi, manga kalian ko? Oi, mangko kajadian no, ah. Ha, ado di inyiak ko tu, ado di inyiak, boneka inyiak gai do, rumah inyiak cik sunah. Ha, ado kuciang inyiak ko bamainan, ndak amuah nak makan do, kalau patuah. Alah. Ha, jan nangih-nangih, nyanda pula. Rajo! Mangko lah, Nda. Oh, kecek lah ka urang kampuang, nan kajadian sabana no. Jadi, indak urang nan batigo tu nan maambiak si Puan jo si Ayu tu. Batua, Mak. Iyo, dih. Pailah, Nda, sabanta, dih. Jadi. Ha. Eh, harimau. Harimau ko. Yo, salah ko cako tu. Yo, baa lah namo no awak samo-samo tuo ko, harimau ah. Tapi kalau mangko yo bacari je lah. Jadi, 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 jadi. Oh, berarti ndak aman nagari awak. Jadi, jadi. Jadi, jadi. Samo-samo mohon itu, samo kito kembalikan lah. Ambo disuruah dari mamak pulang baliak. Baliau. Baliau pai ka rimbo. Kironyo, ado urang sakampuang sabalah lo nan nampak. Bahasono si Puan jo si Ayu ko, indak urang nan batigo tu nan manciluk doh. Itu sia, Enda? Ado urang nan nampak, Tek. Si Puan jo si Ayu ko dilarian urang ka rimbo. Hah? Ka rimbo? Iyo. Puan! Ayu! Ndak mantun doh, Tek. Bia den turuik-an mamak kini ko juo. Den bawok si Puan tu pulang baliak. Aden tangguang jawab lo den, Tek. Baduo jo si Ayu tu. Den pai li, Tek. Tanang ati Tek di rumah di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.